Nahi mungkar wajéb di tiep-tiep ureuëng, hana meucéh bak peumimpin mantong. Cuma meunyoe peumimpin zi syaukah kan, biyadin na keukuasaan. Meunyoe na keukuasaan hana geuteugah mungkar, zalim. Tapi meunyoe apabila hana keukuasaan, hana geuteugah mungkar, nyoe hana zalim. Jadi kadang-kadang meunyoe geuteugah leubeh parah. Nyan meunyoe zalim han pih teugah. Miseue tayue tatham bèk ipoh gob, ipoh geutanyoe lom. Berikut bahkan ipoh sidroe ureuëng. Ma tatham, ipoh sidroe teuk nyan jitham. Cuma meunyoe na keukuasaan, nyan geuteugah deungon keukuasaan. Kiban keukuasaan, lapor polisi. Cok. Bèk tatham inoe, tateunak-teunak geutanyoe inoe, geutanyoe nyang sungkét rumoh teungoh malam kadang. Jadi nyang keu biyadin, biyadin deungon keukuasaan. Meunyoe han ék deungon keukuasaan peue? Peugah mantong hai. Bèk inoe. Bèk lagèe bloe sabu-sabu, bèk inoe, sayang ni geutanyoe inoe. Kajak u Israel lagèe deh. Keudeh kawan Israel ka bloe sabu-sabu. Tatham nyan kai, tatham babah beutôi kan? Ya, nyan meunyoe tatham lagèe nyan mungkin na beungèh, dia kali tatham kan? Hai patéh keu hana keudeh. Ha, meunyoe ék ngai ka ngon até mantong. Asai bèk teuikot ngon até. Jadi zalim meunyoe na keukuasaan hana geupakèk keukuasaan untuk geutham.